Кадышевтің адынаң культура кінінде хоостап тікчеткен устарның хысхы хоостары ӱгретчік Вера Кабанованың «Чалахай чуртас» паза сомҷыларның «Минің Хакасиям» тіп кӧзідіглері азыл пардылар. Искусствоның пӱӱнгі чуртазында чалтанмин матлама тоғынчатханнар аразында уғаа кӧп Асхыс аймаандағы чуртағҷылар таныхталчалар. Ӱгретчі Вера Кабанова оларның пірсі полча. Ол позы Асхыстаң, ағаа 80 чазынға чарылча пу кӧзідіг. Анда аның мында сығарыл парған 28 тоғызы. Ол прай чуртазын пир сыххан школада, школаларда тоғынып, 11 школада паза ӱс номер школада Ағбанда рисованиедең паза черчениедең, ниме, ӱгретчізі полып тоғынчатхан. Аның «Чалахай чуртас» кӧзідиинде графиканаң паза хайахтығ сырнаң толдырылған натюрморттарнаң аалдағы чуртас чайылған. Полған на кізінің сағызында чарых паза ӧңніг сомнар халчалар. Вера Григорьевна тынағға сых парғанда, позының сағыстарын идӧк хоостарға салыбысхан. «Хысхы хоостары» кӧзідігде, тізең, республикадағы 30 азыра устың тоғыстары сығарылғаннар. Мында хакас кип-азахтарын, поғоларны, кистең тимнелген паза ағаста киртілген тоғыстарны кӧр табарға чарир. Халғанҷы чылларда Хакас чирінде чурттығ аймах чоннар пістің кибірлерге кӧп хайығ салча. Аннаңар даа матлама тоғыстар удаа чурапчалар. Пілчеткен кізі амды ол кибірлер хайди орта тузаланчатханына хайиин айландырча. Иң чахсы тоғыстар мында, ниме, адап саларға кирек Тогочакова Вера Прокопьевнаны тоғыстарын. Аның национальный костюмнарын паза поголарын кӧріп аларға чарир. Тиктең нимес, ол почётный звание ал чӧрче, чон узының почётный званиезін ал чӧрче. «Минің Хакасиям» тіп кӧзідігде алты сомҷының 30-ха чағын тоғызы сығарылған. Олар прайзы даа сомҷылар пірігізінің араласчылары полчалар. Чииттер аразында кӧзідігге пастағызына сыххан Максим Ахпашевтің тоғыстары харахха тасталчалар. Аның саблығ артистернің портреттері, Тун пайрамның иң хынығ чардыхтары, таныстарның сомнары кӧрігҷілернің хайиин удаа тартчалар. Прай пу кӧзідіглер 26 февральға теере парар. Че пу тусха пеер наа устар паза тоғыстар хозыл парарлар.